Croeso i Ynys Laf, sef Monte Carlo Ceredigion am sesiwn Ffit yn 5. 5 gweithgaredd, yr un gynta, ni'n mynd i mynd sgipio. Yr ail un, ni'n mynd i wneud plank Superman. Trydydd, ni'n mynd i wneud lunges, neidio. Pedwerydd, ni'n mynd i wneud sumo squat. Mas a squat bach, a wedyn ni'n mynd i gwthio lan ar y traeth. Ydy pawb yn barod? Fi'n mynd i cael sip bach. Pawb yn barod i sgipio. Stretcho mas. Pawb yn barod. Off a ni te. Skips bach. Breichyn ni'n symud, dwylo'n symud rownd. A ni'n neidio. Cofio plygu pengliniau. Os ti moyn mynd yn gyflym, jyst symud eich breichiau bach mwy gyflym. A neidio bach mwy gyflym. Carwyn, troi mlaen y calon, fi'n llosgi fan hyn yn Ynys Las. Treiliad i fynd. Da iawn pawb, siglo fe mas. Os angen stretch bach, mae hwnna'n iawn. Ni'n mynd i mynd eto am 30 eiliad. Ni'n mynd i newid e lan. Os chi moyn sgipo gyda un trad, mae hwnna lan i chi. Barod. Fi'n mynd eitha gyflym tro yma. Falle. Hwp! O, oh, symud e mewn. Hwp! O, oh, da iawn pawb. Off â ni. Ochr i ochr. Lan i chi, be chi moyn wneud. Ni'n sgipo. Da iawn pawb. Cadw fynd. Gweithio'r calon heddi. Yn yr hael. 3, 2, O, da iawn. Os ti angen dŵr, cael bach o dŵr. Nesa, ni'n mynd i wneud Superman plank. Ni'n mynd lawr, wneud plank uchel, a wedyn cadw newid breichau ni, cadw cefn syth, pen ôl lawr. Off â ni. Da iawn. Hwn yn anodd. Cofio, cadw pen yn naturiol, paid edrych lan. Oce. Okay. Da iawn pawb, cadw fynd, gwaith da fan hyn, yn gogledd Ceredigion. 3, 2, da iawn. O! Clap bach os ti moyn. Siglo fe mas. Agor popeth lan. Lawr. Unwaith to. Da iawn. Fel ni'n mynd trwy'r awyr. Anadlu trwy'n... Oh, trwy'n... Mas trwy ceg. Hwn yn gweithio sgwydd yn ni hefyd. Da iawn pawb, cadw fynd. Da iawn. Lan â ni. Stretcho mas. Ni'n mynd i wneud lunges neidio. Ni'n mynd i plygu 90, 90, a wedyn neidio lan, swapo droso. Breichau i cyd bwysau. Lan i chi sut ti'n moyn neud e. OK. Lunge, lan. Cael bach o cyd bwysau. Breichau mas. Gyferbyn. O, mae hwn yn llosgi'r coesau. Just fel pen fi'n llosgi yn y hael. Da iawn. Cadw fynd. Gwaith galed fan hyn. O! 3 eiliad. Da iawn. Ww! Siglo coesau mas. Bach o dŵr i fi. Quick sip. Pawb yn barod. 3 eiliad i fynd. Ni'n mynd ffordd arall. Lunge. Neidio. Dim ond un bach. Os ti'n methu neud e, jyst neud lunge a lan. Ond gweithio bach o pwer. O, quads yn llosgi nawr. Da iawn pawb. Pimp eiliad. Ha! Haia! O! Da iawn. Oh. Bach o wobble fyna. Sumo squat nesa. Ni wedi gwneud squat o blaen, tro ma, cam mawr mas. A ni'n neud squat bach. Ok, just yn y canol. Off â ni. Squat bach. Os i moyn, rhoi dwylo ar pengliniau. Fel chi'n barod i wneud bach o sumo. Ah, fel na. Da iawn. Cefn syth, pengliniau yn plygu. Hwn yn llosgi fyd. Da iawn. Tri eiliad. Cadw fynd. Siglo fe mas. Fi wedi pigo pethau coesau. Oh! Siglo mas. Bach o dŵr. A wedyn paratoi. Ni'n mynd nôl mewn. Cam mawr. Squat bach. Os chi moyn neud sŵn fel sumo, sa'n siŵr beth nhw'n nhw, uh, sŵno fel. Ond byddai jyst neud sŵn fel un. Hai, hai, hai. Squat bach. Gweithio coesau i gyd. Cefn syth. Tri eiliad. Un arall. Da iawn. Ww! Sigr fe mas. A wedyn ni'n mynd i ben i'r gwthio lan. Os chi'n methu wneud e fel hyn, cer lawr eich pengliniau. Oce, okay, ni'n plygu popeth. Pawb yn barod. Lan, oce. Okay. Ar y bach. Os chi'n gallu clywed clics, corff fi hwnna, mae'n iawn. Cefn syth. Da iawn. Hwn yn tough. Os chi angen, cerwch ar eich pengliniau. O, Da iawn. Fel ni'n gweud, os chi angen, jyst rhoi breichiau mas bach mwy, cerwch y pengliniau, a wedyn mynd lawr. Claps bach. Nôl ati. Da iawn. Ar y bach. Carw nadlu. Cofio, carwch eich pen mewn ffordd naturiol. Paid edrych lan. Paid edrych ar y carfa. Faint sy ar ôl? Tri! Oh! Wedi bennu. Diolch pawb, fi wedi joio mwynhau fan hyn. Uh, os ti'n gadw fi nawr, fi jyst mynd i wneud castell ball fan hyn a cael hufen iâ. Hwyl am y tro. Ta-ra!